1993 шықәса аџьарныҳәа 5 ашарԥаз Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа мраҭашәарахьтәи афронт ала Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәылара еиҿыркааит. Усҟан амш бааԥсын, асы ауан, иҵаауан. Убас шакәызгьы, 192-ҩык рҟынӡа ҳаибашьцәа Гәымсҭа аӡиас хьшәашәа арра рылшеит. Ашықәс ҿыц раԥхьатәи амшқәа рзы ари ажәылара аиҿкаара хықәкыс иаман Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа ацхыраара рыҭара. 1992 шықәса анҵәамҭазы Очамчыреи Тҟәарчали рраионқәа рҟны ақырҭқәа хымш ажәылара иаҿын, аха аԥсуаа ирылшеит урҭ аамҭала раанкылара. Убас шакәызгьы, ашәарҭа ыҟан ҩаԥхьа ажәылара иалагоит ҳәа. Даҽа ганкахьала, Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭақәа рҿы аҭагылазаашьа акатастрофа иазааигәан, избанзар, ақырҭқәа алаҭа ауааԥсыра зҭаз авертолиот анырбыл анаҩс, Тҟәарчалҟа афатә згоз авертолиотқәа рыԥырра аанкылан аамҭала. Абарҭ зегь ҳасаб рзуноуп Гәымсҭа аӡиас ала ажәылара зеиҿкааз. Аԥсуаа ирылшеит ақырҭқәа раԥхьатәи рхырӷәӷәарҭақәа рҟынӡа анеира. Аџьарныҳәа 5 аҽны 19 сааҭынӡа аибашьра иаҿын, аха анаҩс рышьҭахьҟа ихьаҵыр акәхеит, амчқәа ахьеиҟарамыз иахҟьаны. Ари аҽны Гәымсҭатәи ацҳаҿы иҭахаз рҩызцәа есышықәса иргәаладыршәоит аибашьцәа. Абрахь инаскьаганы аӡы ҳаруан ҳарҭ ҳҩызцәагьы, асгьы ыҟан, амш цәгьа зыҟаз жәдыруеит, амш цәгьа ыҟан. Иара ҳзыхьчазгьы амш цәгьа азы асгьы хәԥыҭк ҳахьчеит. Аӡы изыруз урҭ убасҟан быжьҩык ауааԥсыра аасҭахит. Убри инаркны, нас, каждый 5 января ҳаиқәшәоит ҳарҭ, убри рыхьӡала иаҳгәалаҳаршәоит. Егьыс аҷкәынцәа иҵегь иҭахақәаз ауп, аха ҳарҭ ҳагруппа еицыз аҟны быжьҩык ҭахеит убас. Ҳкомандир баталион Чугбар Галактион рыцҳа инаркны убас иҳацәҭахеит. Снайперцәа иршьит, егьыс, нас иҟаз жәдыруеит ара. Аӡы изыруз рыҭ, аӡы изырны ианырԥсахозгьы ишьны иҳарҭазгьы ауп. Иԥхаӡа иҳарҭт, урҭ ршьхьан, нас ишьны иҳарҭеит. Арҭ ҳҩызцәа иԥсыз ҳхашҭраны ааӡам, иҳхашҭуазар иахьа уажәраанӡагьы ҳаиқәшәомызт. Иахьа нас аӡәык-ҩыџьак уажәы иҵегь ҳҩызцәа ааираны иауп, нас ари иаанхаз ушьҭа ҳаиқәшәоит, нас иаҳгәалаҳаршәоит, ҳнеидтәалоит, ҳаидтәалоит, уи ауп иаҳҵо, уаҳа. Иаҳа иаҳгәалаҳмыршәар, ҳхәыҷқәа ирыдҳмырбар, нас издыруада? Аҿар изызҳәо иргәалаҳаршәроуп. Аибашьра аамышьҭахь иаҳцақәазгьы рацәахеит. Аӡәы машәырла дҭахеит, аӡәы ачымазарала дҭахеит, аӡәы гәамбзиарала, нас амашәырла иҭахақәазгьы ауп, егьиуп. Аха иахьа ауп. Ҳаиқәшәоит, ҳаибабоит, ҳахьеиқәшәозаалак пату еиқәҵаноуп, ҳзеишьцәа реиԥшуп, ҳзеибабо аишьцәа реиԥшуп, ҳзыҟоу иахьа уажәраанӡа ҳхәыҷқәагьы ҳаманы ҳнеиуеит, ҳардыруеит, еибаҳардыруеит, ҳаибадыруеит, абас ҳаиқәшәоит. Ицәгьаз аамҭа ҳазҭагылаз ауп, хашҭшьа зқәым ауп, аҽны иҭахаз ҳашьцәа, ҳҩызцәа иаанханы иҟоу нас. Излаҳалшо ала, ргәаларшәара азыҳәан абас аныҟәарақәа ҟаҳҵоит. Ажәылара ашьҭахь хәымш ааҵуаны арратә тҟәацәа реиҭныԥсахларазы еицәажәеит аԥсуааи ақырҭқәеи. Уи аамҭа анааи, зыԥсы ҭаз ҳаибашьцәа ргәаҟны ишьны иааргеит ақырҭқәа. 23-ҩык аԥсуаа рыԥсыбаҩқәа еиҭнырыԥсахлеит зыԥсы ҭаз ақырҭуа тҟәацәа рыла, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡамызт. 1993 шықәса аџьарныҳәатәи ажәылара аан иҭахеит 37-ҩык ҳаибашьцәа. Ахәрақәа роуит 100-ҩык инарыцны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.